Hola amigos, muy buenos días. Gracias por sintonizarme. Bienvenidos a mi canal. Soy Elio Cegueda. Y bueno, quisiera hablarles un poquito acerca del bruxismo. Fíjense que vengo saliendo de la consulta, vengo saliendo aquí del hospital y el día de hoy, en lo particular, cómo recibí pacientes relacionados a alteraciones bruxómanas. Es decir, pacientes que aprietan y rechinan los dientes. Para los que no sepan, el bruxismo es una alteración donde se caracteriza por apretar y rechinar los dientes y bueno, así se denomina de manera científica bruxismo céntrico o bruxismo excéntrico, ¿no? Que bueno, básicamente es uno aprieta y el otro rechina los dientes. Esta alteración tiene un origen 100% emocional, es decir, tiene un componente donde en la psicología del paciente el estrés no es bien manejado, no es bien llevado. Los pacientes aprietan y rechinan porque empiezan a hacer físico, a somatizar sus situaciones emocionales. Llámese depresión, llámese mucha alegría, euforia, ansiedad, cualquier este tipo de problemáticas, el paciente las empieza a somatizar en la boca, ¿no? Sin embargo, este tipo de alteraciones de estrés, pues también puede dar al traste con problemas como el gastritis, colitis, el cabello se empieza a perder, el paciente puede empezar a tener episodios de muchísima ansiedad, cambios conductuales, etc. Entonces, sí son problemas que se deben de tratar en relación a la conducta del paciente. Ahora, es bien importante saber que el bruxismo puede ser una alteración transitoria, de bajo impacto o de mucho impacto y de larga duración. Es decir, mi paciente puede tener solamente una alteración de apretar y rechinar los dientes de manera muy ocasional, de una forma muy leve y que le duela solamente de repente un poco la cabeza, un poco el cuello, pero también hay alteraciones donde es tan nocivo, donde es tan difícil, tan duro, tratarlo, donde empieza a desarrollar desde una mialgia aislada, un dolor muscular aislado, hasta algo que en la literatura se llegó a describir como síndrome de dolor miofacial, que es ya un dolor de todo el sistema masticatorio, músculos, articulación, la boca, los dientes, todas las estructuras se empiezan a ver alteradas con dolor en particular y bueno, se convierte realmente en un fastidio. El paciente deja de dormir, no duermen adecuadamente, empieza a haber una serie de cambios conductuales ya importantes en la conducta propiamente del paciente. Por tal motivo, si tú padeces de estas situaciones, yo te voy a recomendar, tal vez tengas síndrome de dolor miofacial proveniente de un bruxismo, yo te voy a recomendar acudas a tu odontólogo, a tu ortodoncista, etcétera, de área bucodental, para que diagnostique correctamente cuál es la alteración que tú tienes y le dé solución. El guardo oclusal es una solución, pero para estos problemas solamente es una parte muy pequeña de todo un tratamiento y de un diagnóstico mucho más completo. Así rapidísimo, tendríamos que apoyarnos de terapia psicológica para el manejo de emociones, tendríamos que apoyarnos de terapia fisicotérmica, es decir, con el fisioterapeuta, con el odontólogo, con el especialista en conducta, etcétera. Bueno, pues yo les dejo, voy a seguir en lo mío y les mando un fuerte abrazo. Espero saber de ustedes muy pronto. Suscríbanse a mi canal. Bye.